showroom yetu nigo ere enkare iyuerengia na woigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntubwate etime tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na woigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na woigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na woigo box corrugated asibe babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asa mabati ali aye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na woigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na woigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia charcoal gray brick red tile red maroon sky blue na woigo na green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi woigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya sigika ayo uchane warrant na woigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Ouru superstores yego toka se nyumba ya Ouru complex imiyumu chuyigo busongo eyuerangene duka ya Safaricom woigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Ouru superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Well, yo. Yo. Well, yo. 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 Well, yo. Yo. Kichwa nchicho wacha mambo yako bwana. Najma. Oa. Oa Najma. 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 Oe, usiniambie kama umekufa geto. Acha michezo yenu ya kufia geto. Najma. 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 Mwanchomo ligerali rituko eliga nelia Alhamisi etarikina yamo umutinyi wa gatano nirituko abakenya bagochengera rituko lya bakoria miramo go Celebrity Day ilianya kabali gochengerwa na mono ase mwecho Nairobi ase getikya Uhuru Gardens umuigo nyara ko bukurao amo nomuraibenze omoske William Samoei Ruto na ngaiga gosechinsa mochia gusi nigo emirobeli yonsi ekeranero ko mwalgania omo waziri omokoro Musike Dr. Fred Okengo Matiangi ase etaro ya bene gocha ase rogongo rwagusi rituko lyangyo nagwetera ase etare yo musike Fred Okengo Matiangi rokara rituko lya lero tukujukwana senjara ya bene amo no mujumbe webunge ya Kitutu Church South omusike Anthony Kabagendi kubamano kurigereria igoro ya siasa chiomogusi ejikorrekana chi wonjuka kurwa rituko gochia ase elinde nje nigongoro haroni ototo nyangiri Kurwase enseme manyirio niga kurwiso namakol nekene kionga chinza ibere senjira yowekiran
barai kurwase orogongo rwagusi nigo baene kribna nige miroberio yonsi jaikiranire iyo kwarigania omoske Fred Matiang'i ase orogongo rwagusi ase taro yae yabene kegima magega ye chingwana ne chinguma kubugana buna nigo araje kubolikero kyo burai bwense ya Kenya ase obochorio bonne bo mwaka bochirwe na 25 nebere bagokwana asinsemo ao nigo banyaka bakolia omugusi bwense ya sabeta anyaka bagagweso kyo bunenchira ya moyo kwa mwarigania omoske Fred Matiang'i ase orogongo rwagusi irituko liangio mnago tumonyo mulikito Vertigad Gesemba. Mungu ametupea nafasi tutumikie hawa watu wetu so that we give them services. Tokonya bana muna batwaga achichi sukuru esa bana baitu bagasoma. Hiyo ndio kazi. Posio bwetaro yoyo kabeire omuwaziri bwoburendi bwaime Dr. Fred Matiang'i kucha sorogongo rwagusi nigo omugabana bwe kaunti ya Nyamira omoske Amos Nyaribo aburirie abana siasa bonsi kubeka chitobauti cyabo cyage siasa ensemo eryokobwamo bamwariganie na boigo gukwana chingwana cyomorembe ekero getaro eyo irakorekane rituko rya mambia. Siasa iliye personal kamoranje tujerabe kakando kiaji kamera chonse kyanye njitorigere timambi chera nabagusi abambare amo mbanya ariko beke kuramo gose yaya erinde bekero kari nabagusi banjire go support yo montobo na itora moririsi mambia na erajikori yobo ariko yobo kande na jikura chira isane ebindo binde byosipi siasa yanka ele tokonya kumusana na mambia be kukanda. Borde tomo gama nara weka bantu amo bakari bisomo waziri tosibebinto toregananga mo na mutul ndegwane ina karuto abiramo tumayego ende gojiskoga Omoske Matiang'i nigo akageire gocha gutarira akaunti ya Kisii na boigo Nyamira ase agocha gukwanira abantu chinsemo ao gochare gusi agochake sabari yae kurugari kijauri achekeroke chiro ache keumbwe chiro ito ya matoke ache bosongo chituka ache kukwani abantu baito banyamira abantu baito bekerenyo akorere gari ikonge aiga basabire abagusi wesokya asobonge erioko murututa Matiang'i na komwena na bene buchase bisaku binde tamami tosoka asobonge tukaribisha umwana yitonka tumwaka mabuta tumusibole uno asera atebire ajikoliye garo kiya kisecha cheisika sejika bere kirikinde lereze mokorara na imisaba tosebero mwana yitoko kuna Fredo Kemo Matiang'i umaite ndo yanya saa to komanya nyasa na wako mungiaga monda na sini akai mungiaga bekareria na ndo ndo kwerente tetani tuto de mwake okuba omo ndo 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 wakarambi amana nyasa uriyoe uri to kosa ikara na inde apa gusiba ito na bobo kwanchete na nabo bakotakete na andete banga na bagusiboka iko tobwate bisaku byonsi pipi kotakete kurukensi paka bagaka na banyina na inde nare go sabeka ro gotara totarira bagusiboka utarire abantu bonsi pige kwa na abantu ba ogocha kubana Kingo reporter Gatembe kurwase ward ya township egotoka ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira Vertigad Gesemba Omwanjwa omorigereri egati yabamenyi korwa chinsemo chenyamira abago segeta iganga yaye musika Fred Matiang'i igwanyaka bakomira na litukolia lero asibagenda takwane gosanya kubakonekia igoro imirubelu ya nyaraka bagekone kigwa nabo igokobolia bonsi konyaraka bagwesokia elikorotuta etare yuo iyo musika Fred Okengo Matiang'i abo nigo barawa mono mwakiri Julius Anyoka na nigo ababeire bagotabuna abagusini wabwente gwesokia sobonge elikorokia huna bale magega yo musika Fred Matiang'i tumera magega lero una coordinators wo coordinate esabari ya mambia na acha kwani abagusi bonsi pia ya beta na acha tale kurukijauri agende keroka keumbu kisi kemera Nyamira ekerenyo ikonge generally gusiese mugusi ya beta na acha batarra bakwani abakirembya mono na ende ndo yenete na nanchirane umuito witu tukumubulya chabe president yitu Ante tukereli bageli gotebya bagusimami ntona karibu sana. Nimetoka karibisha our next and sixth president Dr. Fred Matiang'i. Ngoba taimoche mwens in large numbers so the toro kya Kenya bamintona we are ready and we are giving them a candidate of what the chinguru or what to be a president because you know what he has done previously. Na ngoba taina
for SHA to work, to do away with the housing levy, to change our country, we must vote for Dr. Fred Matiang'i. Mimi ni kiongozi wa vijana huko Kericho County, Rift Valley. Very good. Na tunaomba pia party leader Fred Matiang'i atutembelee huko Kericho, manake sisi majensi ama mayouth tuko nyuma yake. This time round tuko na yeye. Na tutaomba hata mimi nitawania kiti hapo mbele, nitatumia bati yake ya upa. Na hapo ni penye tuko sahihi. Hatutaendelea tukinyanyashwa tukiona wale mapwenyenye wanatukula sana. Tuko Matiang'i na tuko Matiang'i. Matiang'i asafishe nchi. Igongo teria bamusibonsi. Amangina semore mwenspi. Ekero Matiang'i etire igo mongena na intubu na twabogoreti umwana itokoreke wetire. Igongo basaba semore mwensi maambia sigetu kirikwe agoterena asarange onyenki jauri toko mapema onyenkeroka toko chinsa after kijauri toka Kemera toka Nyamire town toke Kerenyo umwana itochire tonyariko musegeta na intu erinde tonyariko batoko base mwanchu muligereri omochio keroka noyo mobo ase chinsemo chiri omusika Fred Matiang'i aroberi gotarira rituko riangio ase taro yaye abene nande ntangani ke masoro ngorwa gusi magaga ye chinguma ne birangereri bya bakenya bunanyarika bagakobori kirgo kyo buraibwense ase chikura cyo mwaka bwechirwe na 2025 nebere iyo kerera omurikito Gabriel Inyakundi gukwana negati abamenyi be chinsemechio anana mono abarundi be chipigipigi abanyaka bakurwa ebirangereri bikobwatya nigo abana bodaboda nene mono kurwase stage ya gucha bagenderete kweroberia henjere bago chikomwarigania omusike Dr. Fred Okengo Matiang'i asesemega ya kiroka bagukwana nigo boigo bagania urendi gotingiwa asibaganiriye onde bwensi tachiko chegia onde Samuel Ocharo chairman ya kiroka pota nigo twakaribisire omugambi wetu CS Matiang'i ga kiroka nekibande kenero twagachirete gaiga igoto gusaba omusimi wetu Matiang'i unogo chogocha mambigaiga anogo chokora tena gese kibande kigito otwagachirete igoto ukaribisire gese gusi nechinguru chegoro igokora anje unogo chogocha ga round about nogo tena mai kibande kikiaoma igoto ukaribisire gese okeroka gusi kwa kuaria na Fred Matiang'i ochoto te byango nga ikiorengerere elinde na into tokobwatisi muna na into kusiba mbere ko karibu asekeroka mwensi urwo yawo yonse pi njunero na indiko chenge na imuri tukuria mambie na indiko nyara korka amatunda itose kwa mari elinde sabari iyo nigo boigo bakwanira ebinto banyarete konyora engaki omwishimi wa Dr. Fred Okengo Matiang'i ekero arenge ase serikali tango na irete michango banyandora na indi tumanyete no mori muno na gasiga hete ko basita ari korongo abaga aserite bantu ese kababiya muroje ese kuna ya bera bantu bamindu mu gushiyonde bwenzi azago tokore Kenya ndotagete mugambi Matiang'i nyasa mubegire na indo monene tumusabira so monene gobwa yise kiyane cyamambi twamusabira ko tumutigiro monene bweka muna ibisa gwibinde bitabire musita bwendi kubinga mangana Matiang'i tumuroje ngano oyo gori demiremo wajiri agori demiremo oroje mara agori derim education abantu bitumbaro tuboro kwa kuntu mutaka akarora esatu yatingi yabuwaye kono twamusabira monene kuna mambia uchagutare sero yani yebalia gusi abe no molembe muntu nditamochegi ingo reporter ya hegeta sendi bwanjete kyane gikomike getembe kurwa sebunge gahenyari bari masabe county ya Kisii jengurukwa Nyakundi Gabriel na mancho muligereri tokorero kase chinsemo chemira kose ward ya township bunge ya West Mugrango omongena Roska Nyamukami niga anyorete oburwaire bwa arthritis emyaka 25 mo yaitire kurende bono niga nyarakaba gakonyorekia kogokera mbega iyo mwana siasa yo mukuru jinsemechio bwesokia na kumwatukira wheelchair eywa gochikoba gagutumika ase emirebo ya butambe gusasa kwegendereria nigo boigo okubori konyaka bagokurwigwa bonsi bari bwatamako ao banyarakaba bakugenderera gusirwa bunago tumanyi murigito Paul Cup Okara
magega y'omusubata sereta Roskanya Mukami kubera getanda asika ky'emyaka gwetania emyaka 20 kubatakanamo n'uburere bwa arthritis igori tukulia rero anyora omweso bwo gukonywa e wheelchair kurwasoma sabali omuya uyoboye igoro mwana siasa sereta Philomen Apiemi chandegiteri ukari ukanta ikuru nyomba mugakana bagendete gukora gasi ya nero baga agoro sibuki maro sibionsi nero gukora kirekamo kalende wono asa ya ikire na achire Nairobi na achire St Peters ngakora operation abu Peters no litangani bangorera kana arthritis bagachaiga na bunegete bakambegire chichuma ngachaiga ngoikanga iga kujugutachaiga ne chichime chicha ana chingimbo ngakiranse omongina garwarete na chini yagetari kubwene bwa maisaya lakini koigunga gwagirwisi minga mongino rwarire ani akatono gachire okuguru batona akabono karenge atamanyitinga ngendoki akagendera kabari yote bakaboniga Insira bokonyo wega nigo omoteneri oyo otenete murubiri gabo kunena chiwiri cha Sereta Douglas Onkeo aine kidenga nigo baratanyara kwa bakwene kikobakonya abananchi kurwa sinsemo abari bagendete gwetera makongo mange kurwa sebinyorime menye county ya Nyamira intua malenga ito abati na siasa abandu nabange bale malete bale nyumba batari konyako rigenoye nabana babo ikinde gikogera mairi andari tokoja twanyora kitwe ure kese kabire kuna wono chike una kyomongino oyo no mwako Jeremia kine case kyoko amaliga gekogera umongina kobera nyumba for 25 years naenda akajigosoka kiziko naenda kamakonyoro wakirense obune kiroku inchengo sababa rai banda babachori na baraya abandi bakuriye ibirugo egente kanene no tanyoro bugambira kinto konya abantu bali bachandeke nyumba unakolete ibirugo iba irinde banyagosoka isiko kera konya abantu ningana ya matiriga yago keire ase wetera enkwana y'omugaka Jeremiah Nyamongo oyogende ko bagakomulendo musubatu yiga wetane emyaka yige 20 hakire ngambi yamono nakonya barayibande kwanekia kwega omoli unoyega bwa Apiemi akimbi yamono ya site gago seseni naenda komente ando jenga uchienye gente kenya ndija lengo wanga tinje dikomunika lakini bono na je dikomunika singe njukitalengo ngo mugakambwa tetense mono mwana ndo mucho kolensemo nkababwa chinguru ngakira senga manya kuvunekeriryo mweli igasiye neyo kurangirie nga tokonye igasiye ba ko igasiye ya Yesu nanda tebe Yesu muna Yesu abatumire gocha gutokonya lakini bali bakoro kende bako choru mbako enda bakolera abantu bako mocha yongo akambuya mono aso gutokorera aso gutokonya ikero mungino taikwenyara kurubulire semyake yonse igo aso gutosira yongo tebambuya mono yinko ripoti ligetaseni kya wanchete kya gatembe kubiga sekanyere kya gya kiongo ngie wadi ya township bunge ya West Mugirange County ya Nyamira inchi gongoro kwa Polycarp okara mwanchu murigere wikirabu tokwenda sensemo ya kabere ya studio tonyore obosemi bwa gatembe tukwirana tumaikogenda na mange au nakwareganria ime ya kionga chinsa ibere Magaka ninjo gatembe ninjo dorome mangana mazu bangina ninjo unyangora mang'eng'a akang'eng'a chia musiori ene nkwana ere gatiyo munyari bali no mubasi ngaki bali kubuna endemero bali kubuna obubui bwange njogete igabona unyangore nabang'eng'ete rendi chia musiori nkorwali bo basi akang'eng'a chia musiori ekagera rende chigachaka igo nigo unyangori ge rwanderete ekoro mubasi rende ine ngane bwate kaina namangana ali amakoro abwate n'ababasi n'abanyari bali unyangore nere monyenero nere nyari bali unyangore kamba nane no yobona musiori bona nere no mubasi nere no muntu bwetenete senge njogete bona bataka gutiema na rende chinguru unyangora mang'eng'a akang'eng'a chia musiori Magaka ninjo gatembe ninjo dorome mangana mazu bangina ninjo Twatire mama ine twachi
eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorosya chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya segeka ngokwanira chirangi ekyo boigo chire chichi brand ao ekyo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiria chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabatinu boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuragani gwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores nabo kwegena muna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyueranga neduka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simigwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Omuske Gloria Oruba oyuro musene tomo chore mensi ya Kenya nigakwiriri bagiri gana kumwarigania omuske Fred Okengo Matiang'i mensi ya Kenya igo akobaganiri abagusiko bano bomo osyo puo mwaka chiri 2025 Mheshimiwa Matiang'i, karibu nyumbani. Ibu mwanju muligereria asensema ya kabiri kionga chinsa ibere omo manager abwe municipality ya Ugembo Paul Makoli ritukulia lero nigatwara egekaro amo nabarukigwa ao kurwa ase gwodi ya Bukanga abale ase university ao gose bali bero beritigo chigosoa ase university asanya rakaba gose banya rakaba abakubwatirana kurwa obosemi go chisabarukigwa abo anamono chinjira ao bwente ko bwata chinga kibale chizukuru gose bagari na masomo abo nabo igo chinjira ao kyo kwegenderia amagimabo chingaki bale ase chiskuru nanyara kubango chagaiga kosemia wanafunzi bagocha kwende university as actually a social corporate responsibility yoko konya abana baito babwikanga gaiga nandi nto chito kiegistandi ke babugira ngengima ndaitemba kerembu yamana sogocha nando mugambio itonko iranda maiga yumuna mwatewa nande muna nacha gaiga nyasaye nancha tumeranire nande ntuna togenda tako ganaisie development agenda chiga renge ko ba advice igoro yichikosi chiriba nyara ko bagochora nyasaye gwancha onyachi ngakichigo cha komentwa bakora adjustment kulingana na qualifications chao igia kabere onya serikali te komenta chingaki bachimanya reko baba bako request for inter university transfers either to other universities kosoko chichi polytechnic. My name is Brian Ongondi Mchenomondo South Mugirango. I want to thank my brother Paul as an invitation is very special asenge nchiyogo cha ukwanira mana baito ba boikanga wikangwode asenge ababa cha ko joint universities. I think we have shared a lot. We have shared on their conduct in universities when they will go. We have given them information ngakiba wa pry elonde kurunga health. We have also guided them on how to choose courses. Marieta ne koro ku univent kerboriogi. Koro mesa sub location ya kemene location. Toije ga marongo primary singe jobo semi. Tubuna bari to akorete form 4.
gento ndabakire ng'ambia mono twasomi kubuna turanyaka batokwerende ngakitoere se campus igari nabo igo buna twakoreta selection ya university yanyarikanete nye twamegetie mistake nabo tokonyaka batogochange nainde boigo nabo tokonyaka batokwerenda buya tonyaka batogotoekana tokonyaka batogoitu buna abaiseke ose chikesi chikotonyora buna abamura baito banyaka bagokwaria ase university obogima baito babe in danger. Alafu ngokaribisha bali muri ase university chinene mutochoinie kiombeke kegenderere bocio buya mono ng'anchere ntebe ng'oyo minto omusike ule manager ya Ogembo municipality Paul Makoli asoko twale birengere binebi kolengere ng'aba nafunzi mbagwene kobe kuamo bae gwobo semi yake mapina kibako ya jisukuru na ndina kibako nda komenya no namangana afanding marete bako no ka Josephine kuruboikanga marongo bona abageni bete batutarira oyo minto Paul esa tigamo beko oira abana betu abosemi batamanyete muna mono abaiseke n'abamura baitu bakwarite university ni college mostly abange bakonyora amatemo make kwanyora abana banyorera chari baguchi ba omwana okote ung'anyarebe mumuro omotigire otiro omwiseke ing'enta gwesonywerio Mwancho murigererio mowasiri bwechisemi musike Julius Migoso Gamba niganyare kaba gakoenekia buna nigemero buriaro yonsi koeneke muna chibesa ekarengo ge bilioni 24 yamo igokera nyare kaba gekobwato kwago chigosira nyaka chikobwato gochia tsukuru ase amarigani ye tamu ya kabere ebyanyata kwa gochaka eikiga musike Migosi niganyare bune bitambukire buni gobigenderete elio koeneke buna amasomo gogenderare chinjira chibwenderete ebirengo bigose bitango bindi byonsi bitayo ngani boigo nigo yasegetwa amono mulikyo botambe ase wizara gisemi omusike Julius Bitok. Yeah, we're working with the Treasury, as I indicated, every single day. In fact, even today, our teams are there trying to push to see whether we can have the capitation released. And it's going to be released anytime because, as you are aware, because of the competition of the limited resources, the release of the exchequer sometimes delays. But we are working to ensure that the capitation for this term is released as soon as possible. And we'll be able to inform you once that is done. This year, the single most important issue which I wanted these officers to own is the issue of transition, how we are going to transit our learners from junior school to senior school. The other major issue which the Honourable Minister has been very handy and I told the team to organize is on names. There's a very serious data gap. There's a very serious gap on issues data in the ministry, and we are working very hard. We are going to upgrade or engineer names to create chemists, and I know it's within your vision and flagship. The conversation this morning has been that we need to take our positions so that we can be able to contribute positively to our country. Na murai wense muske William Samuel Ruto lituko lia lero ndiganyara kugakora omoyega obogwachengira lituko lia Labor Day ase chinsemo chia Uhuru Gardens ime mochie o Nairobi county ya Nairobi muske Ruto nigaire bagerio gotogia na kwegerera mirobali ya serikali gendera kwa gekoena kelia ba Kenya asanya kwa kwanira murobali sha murobali obukugacha chibesa gose NSSF na boigo umurobali olio bwobugachi nyomba chieli goli like Amanyego yubo niko kiranwa habarai gati yabo omurikyo monebwe kiombe gia kotu Francis Atwori mwasiri monene omoske ukire musari Mudavadi egati yabarai bande abange Rais wa Jamhuri ya Kenya directing the ministry to work with the head of public service to ensure that every
employer make sure that we implement the 6% increase of salary that we agreed upon last year, and to quickly embark on the exercise to put together the next agreement so that we can take it forward in the next time. To all of you as the Kenyan workers, pensions and gratuity payments for both the public and private sector will now be tax exempt. This reform is a recognition of the service and sacrifice of our senior citizens and workers, and a step towards ensuring that retirement is met with dignity, not stress. Small businesses will also benefit from simplified tax treatment, as they will now be allowed to fully deduct the costs of everyday equipment in the year of purchase, thereby eliminating unnecessary delays in accessing or assessing tax relief. Manchumu ligera ligo kolera lituko ligoro nigo omoske Chelsea Ong'ondo Were nyata kwa gosiro mabwaye magayo gosaga n'abantu batamanyiri asomocho o Nairobi mbarabare na engendu ya City na ikyo nakia toirera gukonyurwa mwanchumu ligera linga korwa ase obochori wo mwaka bw'ekirubere na 2007 nigo abajumbe goikabane banyaka bagosirie amagimabo atchinjire chicho goitwa asokonyera tu omujumbe omutangani kagima ase myaka iyo niga agoronga Melitas Mugabe Gwere oyorengo omujumbe bw'Embakasi oyo nyate kabaga gochorwa omwaka bw'ekirubere na mwaka bw'ekirubere na 2007 godire kiama gya ODM oyo nyate kabaga gwakwa amasasi n'abantu batamanyiri egeita kiaye ase abakagerwa baje bakabugatwa nabande konyorwa namamocho umwaka bw'ekirubere na 15 David Kimutaito akanyaka bagosiro mubwaye amatukabire magega yaye maiga yogwakwa risasi amo nomunyanyimbo oyomo aselieta Andrew Muache ase gotebeka muna nigo bari kubuna omosubatu engorunga Eunice Chebukonyi na boigo ase umwaka bw'ekirubere na 15 cho Chimuchai oyurenge umurwaneri bw'abakoli emiremo ase ekiombe gya kotu na era kanyara kabaga gosiro mabwaye chinga kijindi galenga omujumbe bw'ebunge ya Kabete uyenze kabaga charu mwaka bw'ekirubu 2013 gwetire kiama gya Jubilee na bono Charles Ong'ondo Gwere unyana takabaga gosiro mali tuko ligoro mwanchumu ligereri gwikirabu no togokorera kionga chinsa ibere magoroba ya lero cherigo ngoro kwaro ni ototo nyangiri kurensa memanyirio nigakorwa Wilson Makori korwa samo ya transmission agoro kwa Kevin Ongeri na boigo magaye chikamera konga Wilfred Matundura. Superstores Nero eduka asorgo gurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeito nigo ere engare eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingencho ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumerang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabonelia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon,
sky blue na boigo na green obutambe bwe mabati yiga nigo bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyo muchuyigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe trase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Omuske Gloria Oruba oyuro musene tomo chore mensi ya Kenya nigakwiriri bagiri gana kumwarigania omuske Fred Okengo Matiang'i mensi ya Kenya igo akobaganiria abagusiko bano bomo osyo puo mwaka chiri 2025 Mheshimiwa Matiang'i, karibu nyumbani. Your life. Eskuria Advent Hope iyo gutukatinsa mukiri cy'amariba nigo ekurwa amasomo asibirengo gucyakerekerigense yani playgroup wika grade 6 aseskuria yani go babwate obokoreri ao nabono mbabwate obokoreri ba boarding ngurwa bali obosombi yani transport system computer ko curriculum activities egati obokoreri bonde obonge nigo bagutuka tsinsa mukiri cya amariba chimita 200 korasi bara ya Kisi Kligoris asamange bakere esimigwe tarasa chinamba cyabo 0728906780 gose 0722135335 Advent Hope School chinsa mukiri cya amariba anaurabi kuburusobya bumano ayirira asaba leta kurupeta kirumche tatu kwirari bageri kwakira bayiburi ngambia mono mwabere mo gotwa abana kwikira bona ingamo tota kwenda sumutimoko na togo chake tamwigocha basabira bayiburi motoretera abana mabagati bari tona mbugara make chibese togo sabani chibese chinke chire pocket friendly we are CBC compliant na abari ganiri mwensi ase Advent Hope. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure e company nambe yemo eyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao nabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekarigori lyabantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuragani bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores nabo kwegena muna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eri bwenyorere abamanyi nabo igo
muno ene kenga enyumba yao use asomanyete use chire biashara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints edukenyega ya Uhuru Superstores yegotoka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Bunande sensa meiga yo kamenya okuya ke bochenu munaratia gotabitole na Dr. Ken Mose Onzarigo kuros nyita World Fit Health Center atokonya ka batokorigereria okomenya okuya ke bochenu wamono kira lituko lia ramis chinsa ibere nenu kusucha ga chinsa ibere nenu kuiga chinsa zato atokonya ka batokorigia obosemi kuruase ubumanyi na Dr. Ken Mose Onzarigo guchote botambe mwanya bando tatonge twarware wenigo akorwara ase ogotamanya ne kibono ikigeto sugumana into twaene kinga ngonyarore kwa bagokumanya abira atatu. Daktari karibu. Asante sana Daktari Daktari Moses Ken Onzarigo ukorwa senyekitari ya World Fit Health Centers. World Fit ntubwate kliniki ga Busongo ase nyumba ya Uhuru Plaza goroba ya gatatu room 307A. Karibu sana. Daktari wiki na bego twara